Na ni, nawr cyrraedd ble mae ganddyn nhw le maison de Mwynhau'r ac agos iawn yr apeti. Felly, wel, dyma fi. Dyma cwyta yn reit anodd, mae rhaid i fi deud. Oce, rwan ta, oce. Rwan ta. Let's roll. Dawn ni fynd, na ni. Yeah. Diwrnod yr eboled, adeilad prydferth iawn, mae rhaid. Dwi erioed wedi bod yna o blaen. Mae rhaid i fi bod yn mor gofalus achos weithiau mae'n llifrig yndi. Llifrig. Dyna ni. Prydferth iawn. Dyna ni. Waw! hen adeilad a mewn hyn. Adeilad hanesyddol, mae rhaid i fi deud. Oce. Waw! Da ni. A falle... Da ni wedi bod yn gwneud y gwaith da, mae rhaid i fi deud. Oes. Wedi gwneud y gwaith da am Roedd. Gwaith da tîm Cymry, gwaith da Cymdeithas Gymraeg Brwsel. Na chdi. Ar ei ffordd ymlaen, ond drag o falus. Yr afon nes i gweld. Neis ac yn bod y mor swyn. Waw, dyma'r afon. Bod y mor... Ymorthus, yndi. Roger Thomas ar y blaen, a Judith. Tripio ryw o cerddedwyr ym Mrwsel. Mae hwnna'n parth da i wneud am fynd am yr antur. Stopio ffilmio. Na chdi. Wedi cyrraedd ar y dinas o'r diwedd. Wedi cyrraedd mewn dinas. Helo, gyfeillion. Na chdi. Rhaid i fi ar drag o falus i gadw pwysau ar ei law. And oes, na chdi. Y diwrnod da i fynd am y beic. Fynd la ar y beic. Na chdi. Of course, mae ganddyn nhw nifer o multiculturalism yn Mrwsel. Felly, rhaid i fi aros gyda grŵp fel Cymdeithas Gymraeg Brwsel. Sy'n maedd. Na chdi. Dyna ni. Fideo gyflym iawn. Wel, dwi eisiau dweud bod da ni'n wedi gorffen gwneud y bike race neu y ras y beicwyr. Dim cweith ar y race neu ar y ras, ond mwy fel y marathon. Felly, gwaith da beic, gwaith da. Tipyn o newyddion. Da ni'n wedi pasio complas, dim complas, ond San Continent oes. A wedyn wedi pasio swmen, ond tipyn o newyddion, yn anffodus mae Rachel wedi brifo coes oherwydd unrhyw dyn nath wedi malu mewn hi, felly mae Rachel rwan wedi cael help. Teimlo'n sori, ond ar y llaw arall mae pawb yn iawn, felly dwi'n mynd i symud y beic mewn un. Na chdi. Sgyn ti clôn ar y beth? Well ti'n neud. Na chdi. Reit,
Gobeithio'n, mae rhaid i fi dweud, diolch yn fawr am gwylio'r fideo a gobeithio nes i mwynhau y fideo efo y marathon yn enw Beic Gorseddol. Felly, nes ymlaen, fe fynd yn dod ar y YouTube. Felly, dwi'n mynd i gael peint wedyn. Rwan ta amser i cael peint i dweud iechyd da i'r Beic Gorseddol y beicwyr. Gyda diolch i Cymdeithas Gymraeg Brwsel bod da ni'n cael diwrnod da. Iechyd da. Iechyd da pawb. Iechyd da. Okay.